Хулана тирпей-илем кӗртес йӗркере ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Вӗсене Шупашкарта халӑх итлевӗнче пӑхса тухрӗҫ. Сӗнӳсене чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче хула пухӑвӗн депутачӗсем тишкермелле. Мӗнле улшӑнусем пирки сӑмах пынине Дина Кустова корреспондент тӗпчерӗ. Водительсем хӑйсен тимӗр лашисене курӑк ҫине те, ҫынсем уҫӑлса ҫӳрекен вырӑнсенче те, тротуар ҫине те хӑвараҫҫӗ. Уншӑн, паллах, штрафлаҫҫӗ. Анчах вырӑн ҫук пулсан автомашинӑсене ӑҫта лартмалла-ха? Ҫак ыйту паян кашнинех пӑшӑрхантарать. Ҫавӑнпа та нумай хутлӑ ҫуртсем умӗнче автомобиль валли хушма вырӑнсем тума тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫуртсен ҫывӑхӗнче кивелнӗ тимӗр урхамахсем темиҫе ҫул пӗр хускалмасӑр ларнине сӑнама пулать. Ҫавӑнпа та хулана тирпей-илем кӗртес йӗркене ку енӗпе улшӑнусем кӗртме сӗнеҫҫӗ ҫынсем. Вӗсем нумайлӑха пӑрахса хӑварнӑ техникӑсене эвакуацилес ӗҫе ҫирӗпрех тума ыйтаҫҫӗ. Малалла пуҫтарӑннисем хӗллехи тапхӑрта ҫурт тӑррисене вӑхӑтра тасатас, ҫавӑн пекех пӑрлак вырӑнсене хӑйӑр сапас, урамсемпе картишсенчи юра вӑхӑтра илсе тухас пирки калаҫрӗҫ. Управляющи компанисен ҫак ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрмалла, мӗншӗн тесен ҫынсен хӑрушсӑрлӑхӗ малти вырӑнта пулмалла. Кил картишӗнче илемлӗ те таса пултӑр тесен ҫӳп-ҫап савӑчӗсем ҫителӗклӗ пулмалла. Вӗсене пӗр тӗслӗ туса йӗри-тавра картапа тытса хӳме айӗнче лартмалла тума сӗнчӗҫ пухура. Хула депутачӗсем халӑх сӗнӗвӗсене ырласан тирпей-илем кӗртес йӗрке самай ҫӗнелме тивӗҫ. Шупашкар урамӗсемпе картишӗсем вара тасарах та хӑтлӑрах пулмалла.